Make I go buy key come. Say we go lock the room. I say yes, so that e no go burn for the man. So I come go buy the key come now. So when I go buy the key come, he come do the. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Prince B. Standing beside me is an elderly woman. She came with a very serious problem that she need help. Say the issue wey carry her come na her daughter. Say her daughter dey pass through a lot because of her, wetin she do to the daughter. Say for over 4 years wey she don marry, no fruit of the womb, not even miscarriage. Say na wetin she actually do. So make we hear from her, make she explain give us in detail so we go get her well. Mama, abeg, you need explain this thing in detail so that my audience go understand you well, so dem go know as dem go take help you. If you no explain well, dem no go understand and no way dem go fit talk put for the matter. So make you try explain am in details. Okay. Dey hear you. My husband die, e don pass 20 years now. Me with am born one girl, so nobody to help me. Even the family people sef, everybody, nobody to help us. So one my family friend, the lady with her son, na dem dey help me and my daughter. So now as dem dey help us now, she come tell me say this my daughter, if e grow, say na her son go marry her. I say yes. So both the school, everything, they pay this girl comot for primary school, secondary school, university. So as they don do all this, I come tell the girl. The girl say no, say she no go marry. I say no, you go marry her. So I come tell her say we get agreement, say when she grow, she go marry the son of my friend wey dey help us. So now this girl come, my daughter go serve youth corps. So as she come back, she come come with new man, say she wan marry the man. I say no, no, look these people wey assist us in life. Na the son, that boy, na you go marry. She say no. She come vex, comot for house for some days. So I come go complain for one of my friends. She come say make we go somewhere. Say no be ordinary thing, we no go leave the girl like that. Say make you deal with the girl. Yes. So we come go somewhere. So as we go Babalawo place, Babalawo tell me say the thing wey we go do, say he don check everything. Say make I go buy key come. Say we go lock the room. I say yes, so that e no go burn for the man. So I come go buy the key come now. So when I go buy the key come, he come do the work, come lock the room. So when she come marry now, the wedding sef I no go, I dey vex. So e don pass 4 years now. I dey hear she no dey marry, she no dey born, she no dey gree born. As she marry, she no dey gree born. She never born pikin. Yes. So now the thing dey worry me. E dey worry me well well now. But why you go worry? No be you go tie the womb. Na the girl na im make me vex. Na vex nation. So abeg, I dey come go, I say make I go, I decide make I go find the babalawo wey do the thing, so that he go do am back, make the girl born. As I reach there, the man, they say the man don late. I say, ah, how I wan do now? The man don late, and the key, as I lock am, I throway am for river. I no know as I wan do o. Abeg, make una help me. So, mama, make I ask you. You say since your husband die or late, since your husband late, na this particular people na don dey assist una all this while. Yes o, yeah. So na make as your daughter, as dem talk say your daughter go marry, their son go marry your daughter, you agree. Yes. So but wetin come later happen as your daughter come reach the age, but as she come grow, you tell her about the deal wey una get. I tell am o, she no gree o. But mama, why you go go make that kind deal for pikin wey grow, wey dey small, I mean? Why you go go make that kind deal? Dem dey make deal like that? Eh? Na the thing wey dey put all sort of problem for this life. Our parents go out dey go take decision on their own. You know what, you know the girl mind. Eh? You think say wetin you like, na wetin your daughter go like. Eh? I no know. Make dem help me o. Abi you wan sell your daughter give those people, or which of them? I no wan sell am o. Na marry dem say dem go marry am o. Na marry dem say dem go marry am, but you no know what that truth, that your daughter go agree to marry the man. But you don go stand, you don go stand agreement because say now your daughter no gree marry the person. You see the extent wey you go, you go lock her womb. Now who you think say go worry? I no know. God, forgive me o. Make una forgive me o. Who now you think say go worry? So explain give us. How you take go meet, how you take lock the womb, make we get you clearly. Oh, na the babalawo, the babalawo say the thing wey we go do, say make she no go born for the man, so that she go leave the man. Na you go meet the, make you explain well, stay well, make we get you well, make you talk, make our audience understand you. Na you go meet the baba say make him lock her womb, or na the babalawo come meet you? Which of them? Explain, make we get you. No, na me go. Na me go meet the babalawo. I go meet the babalawo say make dem lock the pikin womb, make e no born for the man o. So that she, make if she no born now, e go come back to me. Oh God, see. Which kind, make dem forgive me o. Which kind thing wey dey happen? Make my pikin born o. Now I want to make dem help me o. Make my pikin born o. I wan make my pikin born pikin o. But see, na you carry yourself go put for problem o. So when your daughter, you talk say when your daughter marry, you no gree go the marriage. Eh? I no gree go. I dey vex. And now, see wetin don happen. Abeg. So how far with that your friend and you relationship? How e dey, e don break because of that one? Yes o. She no dey gree help you. Dem say na me na im send my daughter o. Dem no dey gree o. So because of that one, na make you come go lock her womb. Yes o. God, abeg o, make dem forgive me o. Things dey happen o. Na you hear wetin the mama dey talk. She say when her daughter be small, after she lost her husband, when her daughter dey small, e get this particular friend of hers wey don dey help her all this while, dey assist her daughter with her. So because of that one, na she come agree with the people say when her pikin big, say her daughter with the guy, their children, her son, na go marry. After dem come agree na, dem train the girl until train the girl finish school na. After she finish school, now the girl say she don bring other man come show mama say, "Mama, see person I wan marry o." Mama say she no go fit, she no go ever support the marriage. So because of that one, na the girl don go ahead go marry the person wey she love. But why mama go don go to the side go marry person wey she love na, leave the person wey mama say make she marry? So mama don vex say now she wan spoil her relationship with her friend, wan make her look like bad person for her friend eye. Na make mama now go lock her friend womb, go lock her daughter womb. Now say like this now, her daughter never born within these 4 years wey she marry. No even miscarry sef. So, and the worst thing na say the mama, but wetin be the reason wey make you come come now? No be you go lock the womb. Wetin now you dey find wey make you come, make we get you? I come so that make I tell you now, make you tell the people dem, make dem pray for me, make dem pray for my pikin, make their womb open. But mama, make I ask you, make I ask you. You don tell your daughter say na you lock her womb? My daughter don hear o. Your daughter don hear? Yes. So now you and your daughter no dey talk again or wetin? We no dey talk o. But why you go expect your daughter to talk with you now? And see wetin you go do your daughter, you expect the girl to happy? I go beg am for me o. Na make I come meet you o. Na make I come meet But mama, the decision wey you take, e dey really bad o. Na mistake o. Because everybody get, for this life, even for government constitution, e dey freedom of choice. You no go fit select for person wetin the person no like. Eh? You won't know that that man no be God will for her. Eh? Na you wan go decide God will for person. Na you wan decide her future for the girl. Why na person wey you wey wear, dem say you wey wear shoe, na you know where go dey pain you. Eh? You no know wetin your daughter go don see for the guy wey make she no get come wan marry the guy again. You just vex because of say your friend, you wan do good face for your friend people, you go lock your daughter womb. Na who dey regret am? Na me o, make dem no vex o. Na my friend, even another of my friend, na him even cause am. Na advice you say make you go lock her womb. No, she say make we go one place. I think say na pastor place we dey go. She come carry me go one place, na babalawo house. And me sef, I no know how I go do again. Na make I go do mistake o. Go lock your daughter womb. So why not tell family people make dem follow you go beg your daughter now? I no go fit go for that kind thing o. Na make I come meet you o. And now you, the way you dey explain say when the baba do the thing, after him lock the thing finish, you don throw away the key for river. Yes, na the river I throw away am. Na him the babalawo tell me make I throw am for river. Ah. Na him don go die. I no even know say him go die. God, mama. Make dem forgive me o. This your story, eh, God. I no know why na you wey be mother na go go tie your pikin womb. Why? Because say she no marry person, the choice of man you want to. This no make sense at all. But okay, me, my suggestion now give you, at least the deed have already been done. I don't need to judge you. I'm not Jesus Christ. I no go judge you. You don do am already. You don do am. So wetin me I go just talk be say, make you find way carry your daughter, find one strong man of God. At least e dey go church now. Yes, my pikin, I dey So wetin you go do, just find one man of God. Go explain everything, give am. Sometimes annoyance dey make people dey do nonsense, dey take nonsense decisions. So maybe na annoyance don cause am. So just go find one church. No, there's nothing God cannot do. If the key like make e lost for over 100 years, God fit still break that curse. Abi o. So just find way, find a man of God, and as you don explain give your daughter, still find way call her, make una go church, go find way do deliverance. At least God will make a way. So you have heard everything. So just drop your comment on the comment section. Anyhow you think we can help this mama out. So just drop it on the comment section and share. Please, mamas, all the mothers in this hearing, watching this video, stop opposing things or choosing things for your daughter. Abeg, allow them make them choose wetin dem want. Everybody get freedom of choice. No go dey select things for your daughter or your son. Allow them make them choose their will. So thank you.